Appíngém kumpasudung, ngo Dipen Kaman bí Punsané Appíng YouTube channel lokké. Nolu thumbnail dém kanggela nisoi kindungai pébong. Ngoluké Mising Oi Nitom odokké Kaban lokké silo seminar cum workshop lokké silo ditiyo din. Ngo prothom din dokkédém aipé uposthapon latomang. Édémpila ngo silo second din sokkédém kangkanopé uposthapon pé émna médung. Silo ditiyo din, sékosin ursu pasu mada. Supaksin tani sékosin gíkum pakum sumada, sé ngoluk dungko room dé, odokké ursu pasu gela supaksin ngo supak lenna gílenpé émna idubong. Odokké sé ngoluk gíjon ajon gílí dé, bulu ajak reels momanna dung. Odokké supaksin ngolu gílen danyébong. Odokké tani gíkum pakum sumango dapé, appíng district lokkém ako annipé ko konéngém nitomém momoka. Odokké ngoluk sok gíjon Nijora Pegu bíla Digonto bí, ajauko nolum monamko léngkan bipé émna ngo médung. Odokké supaksin ngoluké workshop dé arombo dubong, sé ngoluké Ekolobyo Gam sir bí, bím dumar aborkit toyem danna kangkin subodung. Odokké sé ngoluké President sir Osini Kumar Dole sir bí agom luladung. Odokké workshop dém supak arombo dubong kai ajak kapolai. Ngoluké ayiré gíbom ladung. Ayirém ménmínna ngolu agérém gerpai. Émpidak sékai odol lambara gíbol dumílo, sékai rumara dumílo. Odokké workshop dém ila dudagído, ngoluké mojo molapné lekeké ngoluké hilpi kílídém, nitom kílídém kapé jeragaji bulum jengka jengkal kamoka. Prothompé ngolu tatpoyé Kunjolota Kaman baiké nitomém, odokké Toraboti ayo bí dung, Rita Devi Medok baideu bí dung, supak tatpo laikayé. Aropé lekek hilpi kílík aipé nitomém mojo molapla modungai. Ayir sé píram manam kam video sé arai besi pém manam kam mílo video so aru Kunjolata Kaman baiké nitom appídém tatmoyai nolum, tatmolatomang, sorry. Supak kai Torabati Yayoké nitomko tatpo. Odokké supak yum ayir tintang kabong, okumpé appíngéi gíkupé émna lendung kubong, ngolusin lenyé kubong, lenmango dapé ngolu nitom abang auko, Riyan Rajké nitom. Mising réngam, supak gílendak, Mising réngam, supak, Mising réngam, supak gílendak. Ino. Oyu pakku guri guri dungai, chance pamangai, supak bagampé chance pato. Asolতে আমি lubimang gomé kindak, তথাপিও lubidung sé Kunjolata Kaman baideu. Bíng nitom tu appíngéi kindak, oko nitom dém émna lubi pénam kama. Baideu sal dung. Odokké nokké kona odo la kuo dai dungai? Kona odo la kuo dai yol dung baru. Kona odo ko? Bí ebar HS first year. HS first year. Okolo admission? SN Public. SN Public. Science? Arts. Acha. Odokké odo ko pori? Odo class 6. Class 6. Odokké baideu gíkum dém pang স্পষ্ট. Ngokké Lakhimpurte, etiya ngok amin gíté Dhakuakhana Laithulia. Supak ngo hodo do block office-or usorote. Block office-or usorote. Baideu ngoluko ka duinong supak Kakompuri aji kabla kabla gangkuma. বহুত দুখ লগা আৰু তাত তেতিয়া মই সৰু হৈ আছিলোঁ আৰু, মই কালচাৰেল ছেক্ৰেটাৰী আছিলোঁ। কিন্তু ngopak দুৰ্ভাগ্য, লগে ছাৰক লগে লগে গেছ উঠিল, দুখ পানা। আৰু baideu silo gígela kamu masuk. মানে বহুত দিনৰ মূৰত পুৰণি tani kídíng duksulang, বহুত ভাল লাগিছে দেই। মই পদাকো না। আৰু মানে আৰু leke kémpé sémpé adonarum lagin মানে সময় dok gípímínnang kumala log bak নোপোৱাকে আছিলোঁ আৰু। এই ওচৰতে নাই, ngok malo ager kamang gom sini, ngok lega log gídung, silopang ngok ager dungang, gotike appíng duksunam ai ko merak gona. Ngosin kamang, baru dilo, bagampé duksuto ngo Rita Devi baideu mé. Asolতে ganong aipé tatdo. Nokké ménam sékoné. এই গানটোৰ মানে, lubige maong aru aidunam na taulangku. Gan dé monere sé baideu. Singi Gimur. Baideu no ukum okon? Mo ukum Obonori Madhab Dolung. Obonori, district Dibrugarh? District Lakhimpur. Oh, Lakhimpur district sokka? Lakhimpur district. Acha, baideu silo punsana. Silo no ene workshop so kapé na kapé masa? Oinitom workshop ai. Seminar cum workshop. Program nam tani duta lo. Kapé masa kan silo? Mane edino da agomdém rungabla mana. Oinitom dé okkon, oinitom dé dolo sristi kan. Kapé édílokké sristi la, kapé mosala, kapé mobomla, supak lok kapé moduji. Édém ajjoko silo, odokké edino lo da agomdém rungabla ma. Odokké lo dula. Édémnam kupé aru kindamana mé kupé. Dé. Thank you. Silo Punsana Appun YouTube channel sém Dipen, Dipen Kaman sila, kom sémpé agom anyang ko lato, mépopang, bíkké sé YouTube channel sém kabilangka, tatbilangka, subscribe bilang, like bilang, comment bilang. Comment bilang. Thank you. Odokké video sém arai momabong, fan sém off bitakbong. Ngolu oko room do dungaji, sé room so ngolu dungai, sé mayum so dungai, odokké supak sé ngolu gídakkubong, sé hall sokké. Sakida Minangko kai bí. Minangko party kai bí. বুজিলে, পুৰা তৰ্ক কৰিছে, ভাল লাগিল। তৰ্ক নহয়, actually debate হ'বই লাগে। অকল ৱৰ্কশ্বপ বা ছেমিনাৰ ইমেইল অলপমান ডিবেট হ'লে ভালেই লাগে। নিশ্চয়, নিশ্চয়। ডিবেটৰ পৰা বহুতখিনি শিকিলোঁ। হয়। কিবা ক'বা, silok feelings? ক'বলৈ একো নাই, ভাল লাগিলে ৱৰ্কশ্বপৰ জৰিয়তে ngoluk Kaban, Oinitom, atí atí kídídém ngolu সুন্দৰ এটা পৰ্যায়ত লৈ যাব লাগিব, এনেকুৱা ধৰণৰ পদক্ষেপ Dírbí Kébangé গ্ৰহণ কৰিছে। গতিকে সকলোৱে সহযোগ কৰিব লাগে আৰু ngoluk Dírbí sém বঢ়িয়া ৰাখিব লাগে। দেই। Odokké, thank you, thank you, নিশ্চয়। Bye bye. Aku lékonké workshop do jodi chance পাওঁ, নিশ্চয় আহিম। আপুনিতো আহিবই চাগে? নিশ্চয়, নিশ্চয়। Odokké, sir, হয়, ঠিক আছে। Bye bye. Odokké supak ngolu gípan gíran sukang kubong. Ngolu angup gírakku. Odokké bulu angup gírakku. Sé Basudev Mondir dei. Sé Basudev Mondir. Basudev আচলতে, sé aminén kindan? কোনজন ভগৱানৰ নাম বাসুদেৱ? Sé Basudev sé Shrikrishna, Shrikrishna. Satyajit aha. Odokké sé ngolu pasjon sé ngolu angukang. Bulu angu kangku, ngolu angu gídung, ngolu biyéku. এই আমাৰ sound man. ভাল লাগিল দেই। Yo. Mabong, ngolu sogolong motor dubong. Bye bye. Bye bye, guys. Odokké video sém arai mabong. Bye bye. Sogolong madubong. Bye bye. Mobile sém do.